Ayan o, lulutang yan, bulig. Bulig yan, bulig. Ayan o. Baka natin yan, dalawa. Oh, yun o. Kadali na naman tayo. Bulig naman ngayon. Laki. Bulig. Uy, huwag kang malalaglag. Uy, hahay, laki. Ulo. Maganda yung bala natin, no? Yung yari natin bagong bala ngayon, no? Oh. Maganda, oh, ayan, oh. Ganda, oh. Wow. Hahay. Kakadalawa na tayo. Kakadalawa na. Oh. Ayan yung isa. Ay. Good. Ang ganda yung bala natin. Mukhang mahirap tanggalin. Gupitin na natin. Nawala yung cutter natin. Hindi natin malang kung saan napunti. Nawaglit eh. Tiis muna tayo dito sa gunting. Okay, ayos. Abang-abang po ulit tayo. Tingnan natin kung tinamaan. Oh, yun, tinamaan, oh. Wow. Wow. Malapad to. Oh, yun, oh. Malapad. Malapad. Wow. Laki. Mababa ang tama. Ayos ang sipat pero mababa ang tama. Ayos yung ano natin, no? Uy, laki, oh. Okay. Yan, saka muna. Okay, yan, oh. You know, pangatlo nating tama ito, pangatlo. Lagyan muna natin sa lalagyan natin. Pangatlo. Ay, napakahirap ng pwestuhan. May namamanti pa. Namamanti pa yung ano. Ayun. Kung hindi may namamanti, maganda sana lutang. Okay. Natin sa lalagyan natin. Layo rin yung lalagyan natin. Ayan. Tatlo. Ay, lumayo. Ay, naku, nawala. Yun, dali natin, oh. Dali natin, oh. Ay, malapad-lapad na naman nire, oh. Ayo. Oh, ayos. Ayos. Uy, kang kakawi. Ayan, may pala lalaglag. Oh, yun, oh. Dapat na naman. Good. Ayos talaga. Ay. Diyan ka muna. Mamaya na kita ilalagay doon. Ayun, oh. Ayun yung pang-apat nating huli. Yaw, lapad. Yun, oh. Dali natin yung bulig.
Oh. Dali naman tayong bulig. Yan. Uy. Yaman. Aba. Doble tama. Doble tama. Baluktot to. Siguro pag iwas niya. Ayan. Pag iwas siguro niya. Nakadali siya. Okay. Lagyan natin sa lalagyan natin. Doble tama. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan o. Doble tama. Ayos. Lagay na natin. Putulin na natin ito. May hirapan tayo dito kasi. Doble. Bihira yan. Doble na yan. Oops. Laki. Ayos. Iya, ano yan? Ano yan? Wow. Sarap buhay. Oy. Sarap buhay. Ano naka-record? Ha? Ayun. Naka-record ba? Naka-record, alas kasi. Makita mo sa YouTube. Gado TV. Ayun, oh. Uwi na tayo. Maraming namanti tsaka namukot. May nangapapa. Maraming namanti, namukot, tapos may nangapapa. Lumabo tuloy. Wala na tayong makita. Uwi tayo. Okay. Oh, yan yung huli natin, oh. Oh, yun. 3 tilapia, palalapan, tsaka 2 bulik. Sulit. Ay, nakajapa tayo. Oh. Sasalit.